bammei the nang. Aliu Zeliangrong pui gu rai thu bo thiuziu Football Club, Riangdai FC hei si national level ball mathan kaleng select sw khaiziu bam e. Siniu paliu tu nkha bo thiuziu fund raise hei sidi aliu rang khaiziu bam e lottery ticket thiuza. Siniu lottery ticket hei sidi rakang kai nia ru ning e, khatdi book prize hei sidi di chang chang wi bo bam e. First, second, third bam e. First, second, third kadi first prize ni sai Alto 10K, second ni sai Royal Enfield, third ni sai Activa 6G chuza kam khai bam e. Khatdi first, second, third ro na maziu consolation prize khatdi mai kam kai le kam khai bam e. Sisini sai rakang khang khat le kang sang kariu sang kariu di dau lu sini. Siro na maziu hei bo ticket hei si Mizo Khul kam khai ne, Mizo Khul Community Hall ka kam khai ne. Pating ni sai date 1 ga, khatdi pawan ni sai pung 9 chuan ga kam khai ne. Siniu Riangdai FC tu kakung chalung samei si, hei bo number pi khai bo, bo number ga si contact kamziu ticket hei sidi lu khai sui e. Thank you e. Khatdi ringtheng lo Zeliangrong pui.